Sangrong salni horo Khowai thana bai khopjak Dulabil colony Sorkar kamio kaisa uanamasingcha patimung patikha. Ranjit Tati mungwi khoroksa borok chuwak nwngwi bihik bwsano khobwi bini nukhungni borokrokno ban kokkha. Bini ban bai sago dukhu mankha Pratap Tati, Renu Tati tei Sanjit Tati. Khoroktamni khaklabo banni tir nangkha hwnwi sai mankha. Aboni yagulo borokno sakam nogo twlangjakha. Patimungni yagulo belai kheno uanalaijak amchaini lukurok. Patimungno twiwi amchaini khoroksa borok sakha, sangrong salni horo belai kheno chuwak nwngwi nogo phaiwi atomsa khe ban twiwi nokni ongkhorkha. Bono nugwi bihik ban sekna naikhe bihik Renu Tatino ban kogwi rikha bo. Aboni yagulo bwsala Sanjit Tati tei Pratap Tati bono mana khaina phaikhe borokno bo ban kogwi rikha. Jotoni khaklabo banni tir nangkha hwnwi sai mankha. Aboni yagulo amchai rwgwi belai kheno chirikhok-laimani khorang khwnawi ban twiwi kharwi thangkha Ranjit Tati. Patimungni koktwma manwi patimung thaio thangkha police. Ban kokjaknairokno dakti dakti khlaiwi sakam nogo twlangjakha. Tei baisa bwkhak kharwi thangkha Ranjit Tati. A amchaio aboni yagulo tei mungsa kotor patimung patiya twi Khowai thanani OC ni twidulmung bai kwbangma police rok mwrwk phaikha. আমি তোমার রাস্তার মধ্যে আসলাম, যে দৌড় দিয়ে আইছে, হঠাৎ করে দেখি ছিটাছিটি। তো দৌড় দিয়ে আওয়ার মাত্রই কোনো কথা নাই, তাই না করে তে তীর লইছে এরা, আমি কে, কে? তীর লইছে কে? রঞ্জিত তান্তি। হ্যাঁ, তোমার কি হয়? এমনি কাকু লাগে। হ্যাঁ, তারপর? তারপরে এমনি কোনো কথা নাই, আমার হঠাৎ করে দেখি আমি লাইট মারছি, কি দিয়েছে, কি দিয়েছে, তাই না তীর লইছে এরা মাইরে ফেলছে। কারে কারে মারছে? মারছে, তাইনের স্ত্রীরে মারছে আর তাইনের ফুড়ারে। তাইনের স্ত্রী মারছে, তাইনের ছেলেরও মারছে, তাইনের ভাতিজা এটা, তাইনেরও মারছে। মানে তিনজনে তীর মারছে। ঘটনাটা কোন জায়গায় হয়েছে? এটা দলাবিল বেলটিলা জায়গা মারছে। আহত হয়েছে কয়জন? তিনজন? আহত হয়েছে তিনজন। Bureau Report, Kokkhorang.